Les planches, je ne connais pas les planches. Je connais le gazon que foulent Roméo et Juliette, je connais le sable qui crisse sous le pas furtif de Don Juan, je connais les piquants d'éteules sur lesquels trotte le barbet de Faust, je connais le marbre où se traînent les sandales d'Oedipe. Je ne connais pas les planches. Je n'ai jamais vu se poser le pied de Titania, et je n'ai jamais entendu marcher le spectre d'Elsenor. Le théâtre, un grand mystère. Ce n'est pas notre faute si quelquefois on a fait une petite mystification, si l'on a rabaissé cette fête de la foule à n'être plus qu'un jeu de société consistant à faire dire une phrase qui vous avertit d'une pointe d'ironie que l'auteur ne croit pas à ce qu'il écrit, par un comédien qui vous avertit d'un clin d'œil qu'il n'est pas dupe de ce qu'il récite. Ce n'est pas notre faute si des gens ont oublié ce que le théâtre a de sacré. Parce que une exégèse trop assidue des histoires de coulisses leur a trop appris ce qu'il y a de parisien, s'ils ne sentent plus la beauté de ces minutes où quelque chose passe qui peut faire d'une toile peinte un ciel et d'un homme fardé un dieu. Oh, lorsque, sous l'émouvant frisson d'un voile qui s'envole, une baie s'ouvre sur des villes ou sur des forêts, sur l'histoire ou sur la fable, sur la chambre d'une vie ou sur la clairière d'un songe, ce n'est pas notre faute. Si vous soulevez avec lassitude la lorgnette noire, et si la débilité de vos imaginations ne peut plus vous offrir qu'une moitié d'illusion. On n'écrit pas les pièces pour les malheureux qui se souviennent du nom de l'acteur quand le héros entre en scène. Et voilà pourquoi il faut un théâtre où, exaltant avec du lyrisme, moralisant avec de la beauté, consolant avec de la grâce, les poètes, sans le faire exprès, donnent des leçons d'âme. Voilà pourquoi il faut un théâtre poétique, et même héroïque. Il faut réhabiliter la passion, et même l'émotion qui n'est pas ridicule. Le véritable esprit est celui qui donne des ailes à l'enthousiasme. L'éclat de rire est une gamme montante. Ce qui est léger, c'est l'âme. Il y a des paroles qui, prononcées devant des hommes réunis, ont la vertu d'une prière. Il y a des frissons éprouvés en commun qui équivalent à une victoire. Et c'est pourquoi le vent qui sort du gouffre lumineux et bleuâtre de la Seine peut aller faire claquer des drapeaux.